Kapakasab! Tanga. Hirap yung puro trabaho. Yun, no? Ano, para sa lapin. Yun, ah. Uy! Oh, look at the ball. Kaliwa, kaliwa. Oh, it's Daddy. Daddy tired too much. Daddy, Daddy, Daddy. Wait, don't stop. Mamaya na pag 3 minutes. Ball 5, ball 5. Ako, pre. King. No. Mama, how to buy? Look. Mommy, I'm going to play myself. I'm going to play myself, Mommy. What? Play myself. Watch ka na dito. Wait lang. Ball 5, ball 5. Huwag ka pumunta sa malayo, anak, ha? Batang makulit eh. Dito lang, ha? Huwag ka dyan. Baba, baba, baba! Come on, come on, come on. Come on, come on, come on! Oh, Daddy, come on. Come on. Harap, harap. Baby! Duling. Oo. Akala ko, ano? Tin. Kasi sa akin, Tin. Mamatay na ako. Jude. Oh, Jude. Gana, Jude. Gana. Jude, pare. Laro ka. Mamatay na ako eh. What? Fake news. Ayaw pa din. Dapat pinalaban yan. Pag nanakaw, oh. Muntik na tuloy ipasa. Ball 5. Hindi, kulang. Wala, pre. Kaya. Tumulong, pre. Tumulong. O, stop. Kung kagasawa mo lang lagi tumatakbo, kawawa. Paala kayo. Naiiwan yung mga lalaking dyan. Fine. Naiiwan si Marco. Baba, uy! Marco, ano ka? Sander? Ala na. 6-5, alamang si Raisa. Pasa. Venga. Yun, no? All 6. Scarlett, no! Pagod na yung isa si Marco. Nakatayo lang, ah. Paala kayo, ha? Where's one? Nakatapak. Wala, isa lang. 7-6 lang, 7-6. Ayun na. Pasot ng awa. Taga-ano yan? Bangkal. 1 point lang yan yung kanina. Baby! Sa may Jollibee. Anak! Scarlett! 7-6. 1 point nga lang yun. 1 point lang yun. Nakatapak siya. Nakatapak. Gusto mo, i-review natin? Mandadaya pa ba ako dyan? Wala namang pusta yan? Wala talaga, oh. Lusutan lang.
O yan, 2 points sa ano yun ha. O, okay, wala. Ayan na. Ah, kabatsoy. Ay, iwan. Tigil pa nga eh. On 7, on 7. Ay, Stop. Travel. Nakadalawang ikot ka, Marcos. Hindi, sa amin. Mag-ikot ko yung... Hindi nyo naman ginalaw ka eh. Dalawa eh. O sige, bigay na. Bigay na. baby. All 7. Nak, come here. Mommy. Bye. Ano, mahulog ikaw. Tumira ng 2, libre carbon. No, there's no store here. Later na. Come on.